Hai guys, welcome back to Adika Putra CS Channel. Jadi hari ini aku pengen buat silau guys, silau. Jadi hari ini aku pengen buat prank lagi, nyanyi fals. Walaupun suara aku nggak bagus-bagus banget gitu kan, tapi alhamdulillah ada lah dari kalian yang request gitu ya. Jadi hari ini aku bakal buat lagi untuk kalian, semoga menghibur kalian dan semoga kita dapat targetnya guys, karena hari ini lumayan ramai, nggak seramai yang kemarin. Jadi hari ini kayaknya kita bisa buat. So buat teman-teman jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya dan share ke teman-teman kalian juga. Sekarang langsung aja kita cari targetnya. Nanti abang jadi ulat bulu. Kalau abang enggak sayang aku bakal tetap ke penghulu. Memang ini saya nggak punya. Lagu apa? Lagu apa yang boleh? Nggak ada judul lagu apa yang boleh bang? Ini boleh? Boleh? Saya anak-anakmu. Saya anak-anakmu. Apa? Saya anak-anakmu. Nggak tahu. Saya anak-anakmu. Apa namanya? Rifki. Rifki. Iya. Apa nama? Rifki. Rifki. Dari mana sana? Saya dari Bandung. Dari Bandung? Iya. Saya anak-anakmu nih, Pak. Aduh. Oke. Enggak ya?
في مساحة لو أنا isi bersama وانت أيسنا بحو لو تضيق الأرض نسكن كاللقا أبتهيا وابسلام أنشروا أهل الكلام Zainuddin Yahtiram amma haba wabtisam ansyaru bainil anam hadahu dinas salam Udah, itu aja. Tadi siapa namanya? Rifki. Oh, udah lama kesini? Di sini udah 4 bulan. Oh, 4 bulan. Di sini ngapain kerja? Oh, kerja. Tinggal di mana? Di Tanjung Pura. Oh, Tanjung Pura. Tinggal sama siapa berdua? Enggak. Oh, abang dari mana? Di Pontianak. Oh, asal Pontianak. Oh, Kuburaya. Bang siapa tadi? Freddy ya? Oh. Kenapa nggak kerja di Bandung aja, Bang? Kenapa nggak kerja di Bandung aja? Rezekinya di sini. Oh, rezeki ya, benar sih rezeki di mana-mana ya. Emang nggak gelap pakai kacamata siang-siang? Sedikit gelap sih. Sedikit gelap ya. Tapi nggak segelap hari-hari kita kok. Sapu sayang dapat hilang dari pace-mace dorang. Padahal saya berjuang jaga kampung anak sayang. Ayo sama Freddy sama Rifki. Udah punya istri? Punya pacar? Belum. Belum juga, jomblo berarti. Berapa umurnya? 26, 27. Oh, 27. Kenapa belum nikah? Nunggu dilamar kakak kan. Saya di kelas koyoy, kakak nanti tes koy. Ready for dancing di arena. Adik kelas kau bikin kakak terlena. Emang ngelamar, yang lamar lagi-lagi. Iya. Ada mau request lagu? Suka nyanyi nggak? Atau abangnya bisa main gitar? Saya nggak suka main gitar. Oh, nggak suka main gitar. Asli apa rasnya? Sunda. Oh, Sunda. Sunda. Ada mau request lagu? Gak ada judul lagunya. Terserah. Semua terserah padamu gitu. Kalau request dong, sukanya nyanyi lagu apa atau biasa sehari-hari dengar lagu apa gitu. Dangdut. Nyanyi lagu apa? Ayo, kita nyanyi dangdut ayo. Nyanyi lagu apa? Atau sama-sama? Oke, baiklah. Pertemuan yang kuimpikan jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan bukan hayalan. Sakit karena perpisahan kini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan jadi kenyataan. Rindu yang selama ini sudah menggunung, mencair di terpa cinta dalam senandung. Rindu yang selama ini sudah menggunung, mencair di terpa cinta dalam senandung. Tak ingin lagi berpisah, cukup sekali berpisah. Tak ingin lagi merana
cukup sekali merana. Masnya nggak ikut nyanyi ah? Masnya nggak ikut nyanyi, kecil doang suaranya. Abang tahu nggak ini hari apa? Hari Minggu. Hari Hari Senin. Hari Senin. Enggak, ini bukan hari Senin deh rasanya. Hari apa? Hari-hari ku mencintaimu. Alah. Aduh sayang, kau ku cintakan sejaga, sejaga baik-baik, cinta ini selamanya, sehidup semati cinta ini untuk koi, pasti saya jaga. Oh ya udah kalau gitu lain kali aja deh kita nyanyi lagi. Oke. Gak apa-apa ya. Siapa tahu ntar kita bisa nyanyi sepanggung ke di pelaminan. Ayo tadi nama saya Cinta. Cinta. Baik kalau gitu saya pergi dulu ya. Ya makasih Mas, maaf ganggu waktunya. Permisi Mas, maaf ya tadi sebenarnya kita buat prank gitu, jadi kita rekam kameranya di sana di belakang daun. Ya nggak apa-apa ya, ntar kita rencananya mau masukin YouTube gitu, boleh ya? Tapi jangan lupa nonton loh di channel kita, Adika Putra CS. Adika. Jangan lupa nonton ya. Yuk mari Mas, semoga sukses merantau di sini.